Grabe yung kuda na yun. Parang kinalabit niya lang yung lure. Tulog ka agad. Yun, agad. Agad mga maas. Yun. Yari. Lapo. Lapo mga master. Ayos. Oops. Ayun, no. Dali natin. Lapo-lapo, panalo. Ayan, no. Lapo-lapo. Dali. Ayun. Panalo yung mga kagat. Kahit naputulan tayo, nakabawi ka agad. Nakalapo. Balik tayo, hagis ulit.